ang gusto ko talagang pasalamatan ang gabos na mga na nag-effort po digdi po sa itong mga frontliners, lalong-lalo na po duman sa checkpoints, ang mga nurses, ang mga midwives, ang BHW, ang mga barangay captains, ang barangay council, tanod, gabos po ng mga nagpagal po digdi, lalong-lalo na ang LGU and media. Salamat po sa Indo gabos, na kung bako po sa Indo, dai po ini magiging successful. Sa gabos man po na mga nagsusunod sa policy, salamat man po sa Indo, tadai na po kamo nagpapadipisil sa mo. We did not choose this. And we need your help to combat this crisis. Daimi po kakayanon ini, pagdai po kamo magtabang sa mo. Mas maray na po yan na magsunod na lang po kita para makombat ta po ini COVID-19. So again, I would like to reiterate, we need your help. Please help us. Please cooperate and let us be one on this. Thank you very much.